Alam ke hala pu mo pen pu sar kethan alam asonlo, hala agreement alam pen aphuthak si, kengke ko si alangtum abang vangdetlo mati di. Amatsi itum abang ke rat pen damlo, kedam ta netum ong-e kecheng ko ke netum ta choklem chodam sai di lapen lason aphan le kachisi kali mati. Te hala aphan isi itum dak pen keraidun abang ke jongsi dui ahoi keng dak tik lang pulo tangte, sok ke pachirot long nangdelang pusi itum abang ke resolution ke lodunlo. Dak pen abang ke. DC atum aphan hadi. Pidunlo. Amatsi abang si laso pen pupu pen nangsaipo. Jat le abang nangklem thi ta law and order atum si nangtum aphan isi alo nangpithupo lahe. Amatsi atumi dau abang ke vang, oh, latum sok nangcherot. Mane netum group along isi tapat netum rong committee pu group do, WhatsApp group along si neli ta thekdunlo. Pini ke hapu Meghalaya law and order pen, hapu itum Karbi Anglong law and order atum si chomang atum asok nangrotji tangho. Apot public atum lang tha pu information do pu ya lah. Anta hadak ke public atum ta nangdunji pu abang ke pulo. Hadak abang pada information ave. Amatsi itum abang to just seta dun na. Itum kachingki kachethan ateng kalidet apot. Law and order atum nangklem seta, itum law and order atum aphan seta pini ke chesong nangpo. Amat itum aphan nangpu ateng le ke mana ledetlo ke. Ya le khangdun nang latum aphan seta. Alam le ba arjudun nang kopi apotlo arjudun nang. Hadak le roklo, o abang ke suri amonit lo. Ke itum ke pu ke bang ko thom kem na lang. Kedam. Amatsi first ke abang la Black Panther atum lo he, la commando atum si do mati di. Atum abang hadak dolo, amat atum abang aphuthak pu nangkhanglo. Ap ta avedetlo. Kecheng ko ke. Seta me chingki sena, ya sena. Pu alangtum abang nangpubomlo, apu abang sok parotbomlo. Anke lapuson lo sok parot ta, cuma ala public atum aphan abang sok parotlo mati di. Public atum aphrang abang ke Meghalaya police atum dolo. Meghalaya police atum aphrang abang ke itum a-police dolo. Ke itum a-police abang itum public aphan nang-control lo. Bayar he. Anke hala public atum hapu inghan amu ke-ap ta. La Meghalaya police atum protect dunlo. La shield pen he. Lason lo. Amatsi aphi an abang ke arling itum ta arling nang-ong chetchetlo. Anke rong isi aphi an ne rong isi pinso arlo. Chelangpetlo mati di. Anke adap bai sirkep pen atum tear gas nang-appiklo netum ahin. Anta itum apu Assam a law and order, oh, abang ke nang-appiklo. Ta la itum a law and order atum abang netum aphi abang chesai ruklo aphi ne. Atok dukliplo. La tear gas aphan latum avoid lo. Netum aphan si aphrang nangbikoklo. Ke netum ke public atum tear gas lason son son jip ta chinine mati. Chethong duklo. Amatsi anke amek kru atum kru lo pepe ne prajam prasai lo. Ta aphi an abang ke pulo halatum aphan ta langching murdamlo yatlo. Ako chengthulelo laso kachi-ap thu abang he. Bang ta pharnilo. Alam abang ke sok erot ajahak, nangkachi-ap ajahak bang. Nangchesik peme si vang mati. Anke nang-ap ta areng eso atum dopiklo, nang-ap ahormu ta neli nang hum do yo lason aphan mu. Rot abeng lo. 12 mm rot lo lagi. Lagi bang. Lason side pen nang-ap bang. Nangchesik pakal te. Chesik pakal pen si bang la machine pen rot pame pame beng pame pame si bang bang. Hala pu ahin nang-ap amat longlok ahormu lo hela bang ya. Amatsi, oh, dua areng eso atum dopiklo lason pen. Amat aphi an abang ke lason lo. Public atum abang pu vang erlo tear gas nang-ap apotsi di. Amat itum law and order atum abang thangta vidundedetlo. Amatsi aphi ke sarpimar atum abang aning thihak lo law and order atum aphan ladak un an ningjelo, Hindi thek atum Hindi pen ningjelo, Assamese thek atum Assamese pen ningjelo. Ajahak atum abang ke alam thekdunde atum Karbi pen kenelo amatsi latum la osi atum haihui ta do mati, latum kedam aling hungdun toilo latum si adak si methang amonit aphan si adak si isi protest ason klem nanglang. Ingje ala sarpimar atum he. Atum ladak protest lo ansi karju un-e ongsi pu ahin pen tear gas lodunlo anke. Anke halatum ta public prat lo. Anke labangso public prat det pen hadak itum a-camp adim si, itum Assam a-camp, police atum a-camp adim si latum dodam huplo anke. Pari an itum abang pulo, itum a-police atum aphan lo he pu. Latum aphan dak padori, athema ladak ke itum adim. Nangtum ta kedo adim lo, pusi dak ke padori padamji pute rong padamnon. Kala he, dak ke police ta pado nangne, Meghalaya police ke, pen public ta pado nangne kala he. Amatsi itum aphan nangpulo, oh, 10 minutes nanghong tha, itum chingkipo, parke padampo. Pu ya la he. Hala pu magistrate atum aphan itum chingkipo pachiponpo pu. 10 minutes nanghong atlo. Nelitum public atum si control lo, nelitum heihui control dunlo he. Amatsi 10 minutes par det ta, oh non 5 minutes pulo. 5 minutes te inghonglo. Vunedetlo, aphi ke 5 minutes latum si ponbedetlo. Amatsi public atum abang ke menmen tedakdaklo bang la law and order atum pu aphrang nangarjap pat hedi. Tedakdaklo amatsi plunglo latum ha. Hadak camp along dopak atum aphan hedi. Mut katdunlo amatsi halatum ta angton katlo. Anke hala non su red sandalwood tu adim, penang ana chiri adang ke kang-i thayu mati di. Tame hapu anatthu abang ya la German ingram o amatsi hala along ta lutdun thurthurlo, lam abang ya latum aphan haparai border an thondun kokji aphansi kabor-i la he. Kabor-ilo. Ma laso adim abang la mo pen dak neli loklo neli ya. La apran nidun dam ijoi abang ke lasonlo hala pharni nelitum kedam. Athak hala longjon iphar do, mat ko aber iphar do. Monit kedam. Amatsi hala athak atum abang, aber atum aphan nanghangdunlo. Hapu, pu parai anat abang ke itum Tapat asor hemlo mati. Ha parai anat abang hem ke kei hurlo pu nanghangdunlo, amat ajahak atum abang ke lapu ahin vang-et. Vang-etlo. Mala neli lok abang ke anuvet si hadak dokoklo. Pu ta nangdunde athak ta charlidun un-edetlo. Amat laso adim abang, bang abang ke nangchinidun, nangchinidetlo, ma nangchiroi paklo. Mala lok aphan abang nanghum loklo. Pen hala neli lok akorte asopo aphan matlo, laphan ta son aphu adim la Stanwell Timung, laphan ta noke pen pine, noke pen ne pine nangrotdun phukphukdetlo laphan ta. Pen la lok aphan abang ke la nelitum amonit atum ta tebok terek si dodunlo ini ke. Seta me cherapdun thekthedetlo. La alam abang ke ingrampik mati chetheklong. Arki ke arjudun longdetlo seta kiredun lapu la benan ke bang thu tekang thailo. Kelong ta ma poran. Kopilo kethu konat lo kero ke? Kero lason atum, lason atum kat ta ladak an. Akeng arkong. Pen la akeng munpo ari pen sakoklo pen akeng arkonglo. Pen la dak amo anung ta thupinlo. Pen la amek ta chut phat son do. Pen aphu abang ke la chek ateng ri pen aphu phin phin lo rop dak dak pen. Aphu ta, aphu si theng ma prang bo. Lapu parai kedo atum pen kethekdun long ateng pute la kachesong aphan mathai mathalo ma la. Bang. Un-edet le hen, un-et mana pam. Amatsi la aphi pen bang aphu nangtheng ko pranglo amatsi. Hang ta un-etlo mati ke aphi bang na ning hang dok thenglo, thulo. Laphan bit ke kangkok aro elom ridamlang pu latum hai, latum group hai la, laphan ta pathik na. Ridamlang, anlong damde si ako nangchiroi thu si laphan ave nangroi lang, nangthi thu, lapu-an. Ba. Ko bang. Aseta, neli pudamde bang, nelitum rat atum kachini abang ke atum ke totally lake law and order atum afilat la. Latum hala pu abi pusi pulang. Koson kali ko, kali kosonsi latum aphan karchak detlo lasi ma, humimi lo mati, hotum bang. Law and order a-failure mane alam abang ke a-failure kalanglo he. Tame law and order a-failure, people a-failure do nangkok pulote athe la state atum pensi longle abang pu kipi aphan si bang rilo mati. So pusi alangtum abang ta ko-ansi kaparsik nangji ma, ko-ansi kapatta nangji ma, bang kapatta rilo athe athak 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 pen bang. Laso toi abang avedet lo mati. Asi. Mo pen ta pu atum nangthan. Asi team along alam hedi. La nelitum lapu kachesong, nelitum a-police atum aphan lapu kosonlo sir, lapu haihui kachingki bom ahut ke, neli lapen dak nelitum a, neli luthan do nelitum a-assistant headmaster do, pen nelitum rong sir banghini do, nelitum bangphli aphan ke ladak, non kedo SI. Hedi nangpondetlo hapu Meghalaya nangpondetlo, Meghalaya police atum kedo anat he. Hadak nangpondetlo, nangpachingkilo, nelitum aphan chingki thayat tha pu non Rongphar si dak do mati, Karbi mati. Nangtum chingkidun thayat seta pu nangpondetlo, nelitum bangphli dunlo. Chomang lum ludun choklo he. Bang police atum si nang protect ponlo, pusi dundunlo. An hadak chingkilo. Anke itum a-OC abang nelitum aphan nangpulo. Pilo nangtum kevang nanglang ke. Itum angsong atum dolo mati, itum chingkipo chethanpo mati. Alam lo he. Mane itum abang ke lahai process alam chethandunlo he, lapu pe, bute itum ne kroikre pu alam chethandunlo ma. Jan pini abang ke bang sok ta keseklo. Sok ta cherot na nangtum public aphan cheponot lake nangtum aphuthaklo. Anon ma public atum aphan cheponot pu alam si nangpulo he. Si itum ke pudunlo nang, nelitum jongsi public aphan pon nangji pute nangtum dam bak tang nangji kali pute nelitum ke pon un-e pulo. Itum aphan nangtoilo aphi ke mat hala lapu anap achomang, gaonbura lo he. Diamond ta hanglo dak si. Ke nelitum aphan lam nangkabojai ahut abang ke diamond ta dolo. Tame diamond aphan lam kabojai ahut abang ke nelitum dodun longle. Rong asar ta dodun longle, non rong asar lak doji. Latum nangthanji. La Diamond aphan latum, itum a law and order atum OC hadi hapu a gaonbura aphan lam kethan abang. Itum amonit dodun longle. Oh, dodun longle, nelitum dodun longle. Karju itum aphan than abang nangdodun long. Anke sut arve ta kejang. Anke hala camp aban adim si lutruk mati latum. Nelitum lutdunji pu ke nelitum nangphrung ya. Ya. La-an pina. Nangtum dam monda. Arve janglang sa, arve chibin lang pon ta di kroikre dam mo. Nangtum aphan latum aphan ne thanlang. Amat itum abang ta dodun bor-idet lo hadi. Amatsi English pensi pine kipu hala pu gaonbura aphan Diamond aphan abang. Amatsi arve ta jang yat ani hala si ta pu abang, tebok het si chingki ma lam su hoi son mati di. Mar dodun lo paka ke sita. Pine nangtum rong pen isi ta alu tok mo ta ke alu chipi na jap ta hui abang ya ridun long. Mai kopi alu abang ne chinine pi ahen ta he. An lapen lo mate hadak pen neli chevang thu ahut abang ke hala commando atum abang. Public atum aphan ke adap pen nangkangnek long mati. Pina nangtum kolpis pen chot na ke. Pilo kam do nangtum. Pahu nangkangnek long di adap pen anta he. Amatsi aphi an abang ke. Pilo nangtum apdun arat nanglang ke. Bang Meghalaya adim le, ya le he. Amatsi nelitum ma arjudun longlok lo, ning thihak lo. Atke labangso a commando aphansi public atum abang ke ke-otpo. Amatsi halatum abang ta, atum alangtum a group lo he. Atum abang nangpudun lo, o la thang nangchinidun de, akimi lang yat lang amatsi. La chini apotsi ningjedet lo yat, pahu nangthandun lo amatsi. Kiba do thukli ko. Ini ke bang halatum anta a camp pen aphrang chevang lang anta Meghalaya pu ningje lang pulo. Ning isi kangsi camp ke freedom lo.